Assalamu alaikum. Yián cúfaibar kessú nái. Tóu suroré sur fúa foribó, dhahañthoré dhahañth fúa foribó, tabbére tabbe fúa foribó. Ibá cúfa de híba noó de torika. Ibá híte aám deká fán goijjé hísafe aám hoó zar. Abar zodi híte aám duniyai deká fán zodi ekkán bálai goijjé de óile, Ruáingga koumolla hédin lóti nohoiyúm deri ocubida ki asé, ekela tuáñra en gorór. Ibá hon lidar ama. Ar Ruáingga hoódde hoódde añára Arkan Ruáingga Salvation Army zibá bahádur thim asé, íbaré saport gorí. Híbaré saport goillé ekka dona hímmot táa foribó toó hók hotá hoólla. Híbaré saport goillé híbar hók loi, híbar ziyán ekka da hímmot asé híyan loi hók hotá hoibólla hímmot táa foribó toó. Tui ar Dil Muhammodore, "Ó mare, kessú no hoiyó. Ere kessú hoilé Dil Muhammode ure dine mare, dine mare, ó mare." Híba ki? Híba to udaijja hotá. Híba udaijja hotá. Híba haijjati loiyaré randó de no. Híba uitarottu longir kulti gira mari, o kulti loiyaré, híba dehengori randor fan lagera. Híba ki hoódde? Híba de cúndor no. Híba cúndor no. Híte zodi 12 lak maincóre híte sur goijjé de híyan tui sur héng hoilé zodi híte bekkúnore zodi haçi farer héng hoódde óile haçi farer goi na, ocubida ki asé? Haçi aró fura lage na. Hítar ze honó uggúa báiyor femili la luksán óiye. Dil Muhammod de femili luksán goijjé, Ruáinggar héng hoódde óile, hér híyan dháke baikka femili asé de, híinoré zodi haçi félar héng hoódde óile, toó hítattú haçibar pawar asé héng hoódde óile, uitarattú bodola loibar pawar nái héng hoódde óile, toó haça hók goi na, ocubida ki asé? Híba ki hotá hoór? Híin udaijja hotá kiyólla hoó? Hítattú ekka da bálai gorí dahá foribó. Bálai ya goródde yían bálai noó. Ya tuáñra nize yó hoódde, ya hítare hoódde hóraf hoiyó, híte duizon haçi félaiye en hoór tuáñra. Ya hoódde rifujir mazé louwe laánot gorí félaibo en hoór. Toó hén hoódde óile ebar 12 lakor mazé zodi ezzone híin haçi ciri fúrai feli farer en hoódde óile koum yó fúrai zogói na, ocubida ki asé? Baade yó toó hítattú bálai goré dé, híyan dekíyaré zodi hítar bálair bór zodi bec ódde óile, na bóli híte bozoli aiccé falla, yián hoiyaré nohoibó deri maincé. Ya zodi bálaittú aró burai bec asé, hén ódde óile maincé nohoibó né, tuáñra musibi dóri faribá néki, tuáñra kiyólla na keén gorór? Tuáñrattú héttaran hímmot ódde zodi zurai nofarór en hoódde óile tuáñra kiyólla na gán ere arekzonor kiyólla mana gorór? Mana goródde torika gán ekká gorí sak gorí saiyó né. Ó mare, nohoiyó, nohoiyó, hítare hoilé motor mare, rin ki? Aif noni, aif noni, aif sinó na. Nizere nize aif sinó na. Ó híte katel, híte tabbe, híte dhahait. Toó hítare híyan hoilé aró maredde noni, íba ki hotá? Namoritta hotá. Inde morotfuainde hoóde hotá noó. E morotfuainde hoóde hotá noó. Ar hére zai kiyólla gorá forer, ar tuáñra social mediar mazé hoódde hítara hére zai, aró hoógoi hére zai kiyólla hoó forer, hére hoódde añárar 12 lak koum asé de óni. 12 lak koum asé de óni, ya híte duizon maijjé buli hoór. Óit fare ar duizon hailla maille, ar tinzon maille, maille hítara honó ezonottún híte fúrai zaibo éilla eri. Ze ziyót asé yíantu zendilla gorá foré éndilla goríbou. Te ere fús-fúsai faida ki asé? Ó mare nohoiyó, mare mari félaibo de íba ki? Aif, aif, aif sinó, udaijja hotá kiyólla hoór? Íte duwá femili goijjé mor luksán. Zodi duwá femiliré luksán goijjé de zagar mazé mor uggúa femililla zodi bála óiye de óile, toóu baade mui ekka dona báfin de eri, ítare hoóin de nohoóim yián. Aijjó de mor ek femililla de bála no, rifujir mazé. Mottú hoibar hók nai né? Social mediar mazé ekka dona fúna zara. Ziín Dil Muhammodor salan maijjé, Nicá Dil Muhammodor salanor mazé dóijje, salan dóijje. Ekka ekka hafer, zere zere hafer, hénte hénte hoitó sar. Dil Muhammode 2 bosór Bangladecór zobinor mazé cánti aní diyé enkor. Iín bicí kúb beháiya hotá héndilla mikká hoódde eriya. Dil Muhammod hoóde hítar uggúa Bangladecór zobinor mazé Bangladecór zonogone kutta fale de, kuttar kodor Dil Muhammodottú no táibo. Kiyólla no táibo, ar kutta lage fúañ goijjé en hoibá saiyó. Kiyólla en hoódde kutta híba zobin olaiye faillé de hotálla. Kutta híba zobin olaiye, hók olaiye faillé de hotálla. Ere zibá Dil Muhammod asé, ítattú honó ekkán pehecan nái híyanor mazé. Rohingya coronattí héddur pehecan asé de. Ebar híte Bangladecór mazé zaga híyanor mazé cánti aní di faribó, yaba tablet thiañ hábai, ikká hábai, ikká hábai, honó cánti aní di faribó né? Nofaribó. Cánti aní diyé hoddúr foila lombor mazé Allaye. Hére Allar hodún hás bonda ókkole mehénnot goijjé, 2024 or mazé Hasinattú zaga foijjé, Hasinar októr mazé Allar bonda hí mati no fare, lori no fare, zar forante basi no fare, ziín dine Islamor fosón gore de, dine Islamor torika loi sole de, Bangladecór mazé hodún hásti asé ere. Ulama ekram, Fotiya madrasar, Hathazari madrasar, Jamaat Islam, Hefazate Islam, ei Islam, ítara ziín ulama ekram ókkol asé, hítara ekkán dinor hátire, dinor hátire añárar lakka gorí amma maramari haçahaçi ódde yían bon goríbolla saár en hoódde óile yó no fare. Kiyólla Hasina sorkar aiccé de hoóddolla. Zettór mazé Hasina giyé goi tottobadi sorkar buwá garaiyé. Eskulla fuaindor mehénnot, Jamaat Islamor fuainde hínor mehénnot loiyaré ze Bangladecór mazé hálot bodoillé, bodoillére tottobadi sorkar aiccé, hére tottobadi sorkare Jamaat Islamor de eskulla fuaindore pawar híyan diya asé, tuáñra yíanore uzu goríbolla. Hére Jamaat Islamor mehénnot añárar rifujir mazé Islamor hátire híyan mazé foóñsce. Híyan mazé foóñsiyaré kessú manúic di Bangladecór mazé tottobadi Yunus sorkar híbaré yó hoói, hére kessú manúic diyaré Islamor hátire hítara kessú mehénnot goríyaré, hítara híyanor mazé thaim manore, okto híyanore bodoillé de hítara. Ehón ziín Ruáingga, macállah, dec bidecór mazé Dil Muhammodar salan, zibá salan maijjé, nokóma tel diyé diyé, tel dekíyaré ekka ekka hafera, yaba tabletor salan. Te manúic íne hoódde Dil Muhammode hoódde cánti aní dil de, dil ya keéne yían hoór. Astagfirullah, nizoré nizottún uggúa siná foré. Dil Muhammod hoóde híte cánti Arakkan zobinor mazé hon torika loi aní dibou. Hítara pawar íba diyé hone? Pawar íba hone diyé? Bangladec sorkare diyé? Yá fura duniyair torfóttu, yíanor torfóttu zaiyóre hítara pawar híyan diyé, di faribó? No de, híte keéngorí aní faribó? Híte ódde ziín, dóro ya manúic mara hár. Ódde hítar fora no héndilla, híte ódde hé takkar manúic. Te no mano yalla ki? Hé no ni? Te ya ziínore íba dherama ókkol goróra, íba de kúb báfe de hotá. E koum íba ye de hók hén ódde óile ziín ósse zodi ARSA Rohingya Salvation Armyr mehénnot loi, fura duniyaittún ikká tikká bisar diyé hoódde híinor mehénnot loi, yá ikkáttu yá ikkáttu hók faren hoódde óile, hók íba endilla ofisot zaibar somot mazé baade beçare sáta gin félai dibou en hoódde. Hén hoódde óile sáta gin félai dibar somot mazé bekor mazé hítar zedún hagos fottor failor hín tin bekkún táke de, sátar bodole ki hoóde ure bekka félai di zagói de, endilla félai di no zaiba goi tuáñra. Hók hín kis goríyaré. Zodi Dil Muhammode cánti yían aní diyé, yá keéne yá hoóde Dil Muhammode, Dil Muhammodore laijjé ror, yá maijjé de, manúic moijjé de, hoóde. Ki obosta, ki ahol, ki ahol, ki obosta, ki hotá, ki corom haya sára hotá. Dil Muhammodore laijjé ror, maijjé, yá hoóde manúic moijjé de bóle. Hénor de, tóile Dil Muhammode mara bad de, híte de katel óile noóile katel. Hénor de te katele. Yá Dil Muhammodore baade decóttun maincé híte dalalore dalal hoódde hotálla, híte dalalor pawar deháiyore manúic marer hén hoódde niki tuáñra? Ki ahol? Endilla ki háiya forede na, e maincóttun la hawla wala quwwata illa billah. Hé? Hítar okat ki? Hítar okat ki? Hítar okat óilde uddúr de híte ziín hóraf hóraf manúic asé, híin loiyaré ehón kontrak gorí félaiyé. Ziín hóraf hóraf manúic asé, híin loiyaré híte kontrak óigiyé goi. Hé no ni? Híte yá maribó de híyan borabor. Maredde híin borabor. Maijjé de híyan honó no hén no. Maijjé de, hítare laijjé de híyan olla maijjé de. Hítar plan híbar mazé íte foóila cérir mazé théng diyé de. Foóila cérir mazé théng diyé de. Kiyólla hítar zibá uggúa plan asé, íba dháke aiccé, bicí dháke. Íba théng diyé de. Tóu uba, hítar uba giya dódde, hítare 2 bosór hoóde híte cánti raikkíl de, híte aiyóre cánti gorí diyé de añára. Híte aiyóre, híte Bangladecór zobinor mazé aiyóre fura Ruáingar mustakbel ziyán asé yían tobá gorí félaiyé, fura Ruáingar azazir kodom zibáye boçáiye híbare bifodot félai diyé. fura Ruáingga koumor asa azir ekkán Allar tuakkul raikkír, mehénnotor umid zibár accíl, zibáye mehénnot gorédde ekkán híbar ekkán usíla accíl, híbar edde gañtot golai diyé íte. Hotá hoódde né. Córma foribó de kessú hoibar cót.